Kenapa batuk yang terlalu keras bisa bikin terkentut-kentut? Hayo, siapa yang pernah batuk terpingkal-pingkal sampai terkentut-kentut? Ini masalah yang umum kok, karena ternyata ketika batuk yang terlalu keras bisa memberikan tekanan pada perut sehingga gas yang ada di dalam usus bisa keluar secara otomatis. Apalagi saat batuk mungkin kamu nggak sengaja menelan udara. Nah, udara ini bisa masuk ke saluran pencernaan dan menyebabkan perut jadi kembung yang kemudian berujung pada kentut. Sebelum kamu batuk dan gak sengaja kentut di tempat umum, lebih baik segera diredakan batuknya. Ada cara alami loh untuk meredakan batuk, yaitu dengan madu Flavie. Yuk langsung cek out madu Flavie di akun ini.